daim, berkekalan itu, tetap dalam itu, berhubungan dengan Al-Quran itu, yakni ma'ani Al-Quran itu, bukan bacaan Al-Quran itu. Apabila kita mengamalkan bacaan Al-Quran itu, kita mengalami merasai apa yang kita baca itu. Apabila kita mengalami merasai apa yang kita baca itu, maka pendekatan kita kepada apa yang kita baca, faham, ingat itu sudah mengatasi zon tahu. Sekarang kita sudah masuk zon mengalami merasai, zon yang akhir itu daripada sudut ilmu. Kan sudut ilmu tiga sudut itu, tiga zon itu, tiga peringkat itu. Peringkat mengetahui, peringkat penyaksian apa yang kita tahu itu, dan peringkat mengalami merasai apa yang kita tahu dan saksi itu. Kalau bahasa kitab itu ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Jadi pada peringkat mengetahui, pengetahuan itu, pada peringkat penyaksian apa yang kita tahu itu, dan pada peringkat mengalami merasai. Maka puasa ini dia membawa kita terus kepada akhir itu, mengalami merasai. Sebab itu kalau betul-betul kita amalkan puasa ini mengikut lunas-lunasnya, ini mengikut ilmu puasa itu, maka kesannya itu akan mempengaruhi jiwa kita itu, dan dengan kesan itu, apa yang pengaruh jiwa kita itu, disitulah berlakunya perubahan yang hebat, perubahan yang besar. Dan perubahan yang besar itu dikaitkan dengan kecemerlangan, kemajuan, keuntungan, kebahagiaan, segala kepujian, bahagian-bahagian cita-cita manusia itu ada hubung rapat dengan amal puasa itu. Sebab itu kalau kita paham itu, kalau kita ingat itu, puasa ini ada hubung kait dengan kecemerlangan, puasa ini ada hubung kait dengan kebahagiaan, puasa ini ada hubung kait dengan kemajuan, puasa ini ada hubung kait dengan perubahan, puasa ini ada hubung kait dengan pembangunan insan, pembangunan diri itu. Maka sudah pastilah puasa itu tidak berat lagi. Sebab manusia itu apa yang dia ingat, apa yang diingat itu apa yang dia tahu. Sebab itu baca faham ingat, baca faham itu tahulah. Setelah kita baca faham, kita tahu, kita akan ingat. Ingat itu lamanya berapa lama yang kita dapat ingat itu? Ingat yang berpanjangan atau ingat yang sekelip mata, yang sekejap? Kalau ingatan yang berpanjangan itu, maka ingatan yang berpanjangan itu akan membina kita, akan menjadikan diri kita itu diri kita ini, jadi diri kita ini, apa yang kita ingat berlebih-lebihan, apa yang kita ingat berpanjangan, itulah diri kita. Kita sedih sebab kita ingat perkara yang sedih, yang berpanjangan. Kita ingat cerita-cerita sedih yang berpanjangan, maka hasilnya kita sedih. Lama-lama bukan sekadar kita rasa sedih, perbuatan kita pun sudah berjalan macam orang sedih. Bukan sekadar berjalan itu bergerak. Bahkan kita duduk di hujung sana, orang nampak kita pun sedihnya orang itu. Cara dia duduk itu, badannya sudah bongkok, mungkin tangannya menongkat begitu umpamanya. Jadi setiap pengetahuan mempengaruhi perasaan, dan setiap perasaan itu mempengaruhi perbuatan. Sebab itu manusia ini tiga sudut. Apa yang dia fikir, apa yang dia rasa, apa yang dia buat. Tapi banyak masa kita hari ini, mungkin kita fikir betul sebab kita duduk dalam madrasah, kita dengar cakap-cakap guru, penerangan itu ada, penjelasan itu ada, pemikiran kita mungkin sudah paham, bila disoal kita boleh jawab dengan tepat. Tapi mungkin sudut perasaan kita tidak selaras lagi dengan apa yang kita tahu itu, mungkin belum lagi. Itu nak diusahakan sudut yang kedua itu, mengalami merasa itu. Dan seterusnya, mungkin perbuatan kita itu betul dengan ilmu kita, tapi puratanya banyak kali manusia itu, kebanyakannya pengetahuannya betul,
perbuatannya betul, tapi hal di dalamnya itu mengalami merasai itu tidak selaras mufakat dengan apa yang dia tahu pada akal dan apa yang dia buat pada perbuatan itu. Jadi ada satu bahagian, ada gap di situ, ada satu perpisahan di situ. Maka Ramadan mengisikan gap itu. Puasa itu, sebab bila kita amal puasa ini, dia amal terus dengan ingatan yang berkekalan itu. Dan dasar manusia ini, kuat atau lemahnya manusia itu ialah di mana ingatannya berpanjangan. Daimun niyah itu, daimun zikir itu di mana? Berkekalan ingat itu kemana? Di mana? Disitulah letaknya kekuatan itu. Dan begitu juga manusia itu akan mengalami merasai kemabukan dengan sebab terlampau tertumpu teringat pada benda itu banyak sangat. Jadi mabuk di situ. Mabuk ini apabila sesuatu yang terlampau banyak kita terima, jadi mabuklah. Jadi banyak manusia itu 11 bulan itu mabuk dengan benda-benda zahir, benda dunia. Mabuk di situ. Sebab itu jadi serabut pikirannya. Sebab itu bila masuk semayang, dia tidak dapat khusyuk lagi. Dia tidak dapat menumpukan tumpuan itu dengan sepenuhnya. Sebab banyak masanya itu dia di luar. Bila masuk semayang ini, gerak ke semayang ini, gerakan yang sempit. Dan gerakan semayang ini gerak yang menghimpunkan puasa, gerak yang menghimpunkan haji, gerak yang menghimpunkan sedekah, gerakan yang menghimpunkan segala ibu ibadat.